Mae Gista yn cyflogi ar hyn o bryd 36 o bobl, a dwi'n meddwl bod fel da ni'n cael mwy o gyllideb fatha'r da ni wedi cael pres gan y loteri yn ddiweddar fe na fwy lly. So dwi'n meddwl bod ni'n tua 40 erbyn mis Ionawr felly. Mae rhan o gofynion swyddi yma'n Gista yn dibynnol ar pa adrannau ti'n gweithio fewn y cwmni lly. Bod na ryw lefel o allu siarad Cymraeg neu deall siarad Cymraeg. A dwi'n meddwl bod bob un swydd mae'r gofyn i allu a deall Cymraeg yn hanfodol. Dwi'n meddwl sy'n ni yn gallu bodoli heb bod ni yn cynnig gwasanaeth ddwyieithog. Y rheswm da ni'n cynnig gwasanaeth ddwyieithog ydy achos mae'n defnyddio gwasanaeth yn mynnu bod ni'n neud mewn ffordd lly. Dyna ydy'r gofynion pobl da ni yn darparu'r gwasanaeth i lly. Mae'n lot o achosion ond yn gyffyrddus yn siarad drwy gyfrwng Gymraeg lly. Felly mae'n hanfodol bod ni'n cynnig gwasanaeth ddwyieithog lly. Yn bara menyn ni, mewn ffordd, y rhan Gista ydy cynnig gwasanaeth i bobl sydd o beryg o fod yn ddigartra, neu sydd yn ddigartra, pobl ifanc yn Gwynedd lle rhwng 16 a 25. Mae bob un person ifanc sy'n dod ato ni yn cael be maen nhw'n galw gweithwyr allweddol sydd yn gweithio efo nhw ar cynllun fatha dosblygu neu cynllun gweithred lle, ar anghenion nhw lle. Felly mae yna gwahanol pegynau maen nhw'n gweithio lle fatha cyllido, materion moesol a cymdeithasol, datblygu personol. Felly fel rhan o'r cynllun gweithredol i ddatblygu'r sgiliau yna mewn ffordd, mae'n hanfodol bod ni'n gallu darparu'r gwasanaeth yn ddwyieithog lly, a bod ni'n gweithio efo'r person ifanc yn canol. Ac os maen nhw os maen nhw'n deall neu yn mwy cyffyrddus yn cyfathrebu mewn un iaith i'r llall, mae'n hanfodol bod ni'n ymatab i'r gofynion yna lly. Os mae rhywun eisiau mynd mewn i gofal iechyd lle fatha Gista, dwi'n meddwl bod yn hanfodol bod nhw yn cario ymlaen i addysg yn Gymraeg. Mae'r gwaith o ddydd i ddydd, yr gwaith papur, yr gwaith monitro i gyd yn cael ei wneud drwy'r iaith Gymraeg. Os mae pobl ifanc eisiau mynd mewn i'r maes, dwi'n meddwl bod yn syniad da i fynd i mewn i'r fatha mindset yna o defnyddio iaith, busnes a defnyddio iaith diwydiant, fel bod nhw'n cael dealltwriaeth gwell pan nhw'n cyrraedd y gwaith, lle bod nhw'n mwy parod ac yn gallu cyflawni swyddi'n well.